Hello anak ko, adaman ina yung ngawon, adaman ti baro nga video nan. Tatanga na imbag nga sasang bayo dito ayan ti YouTube channel ko. Tatanga nga aldaw anak ko, ipakita mo dati may isang nga balay mi, pili ni ina yung ngaw-ngaw. Adam akadwa ni Lilayo day ka, tatan. Dati nga video anak ko ka in request dati Lila, DJ America. Hello, auntie. Hello, manang. Hello, auntie. Tatangaro doon. Iwan natin dito ruwar ti balay tayo. Datan, umuna nga makita mo color pink. Dato makikita yung nga gate na color pink and white. Nakapimpintas. Adapay ti manong itchay. Adapay ti talong nga coconut tree. Siyempre, kaadama ti signal na dito ni. Dito ti signal. Dito pa ruwar. Makita tayo pa dito another gate. Makita tayo pa dito dagiti mulmula nga mula da nakapimpintas nga mulmula dagita ni ado nga mulmula sabay ka nga sumura unag tatan ipakita pa kanya dagito logan ditoy dagiti logan logan ni lilumi nga ta datoy may isa nga logan nakapimpintas nga logan dapat ti bike enjoy nga basit dagiti logan dagiti garage na kung kunaon da tatan kaya ko mga iyunag kayo dito yan ti unag ti balay mga rugito dito unag ti balayan sumuro kayo di ka ibabait luktan tayo oy lukta mo na mo to luktan tayo dati balay nakapimpintas sa ti balay daka makita mga door kung gusto agad ito unagan dahil takilang nga na dito unag ti balay nakalawlawa nakadakdakan siyempre apag suro mo ti balay makita mo dagitoy living room dagiti living room ada ti TV ada ti electric fan ada ti sofa nakapimpintas nga sofa ada pa ti makita nga mulmula tapno laptam fresh diti balayo ituloy tingaw dati house tour tayo. Siyempre, ada makita nga mulmulad toy. Dagiti mulmulad toy. Ada makita nga estatwa nga picture nga naka-pink dita. Tatan, makita pa'y dagita ni. Nangimbitara mo ti Adam, dati yaya mi tata. Dati ti yaya mi. Hello ka mo ayaya. Hello ka mo. Ada pwede dakil nga mulmulad toy nga nakapimpintas. Kataytayag kun sapay kay din. Ada mo ti color green nga cortina pay nga nakapimpintas ito. Diyos ko nakapimpintas dati nga balayon. Ang tayo mo dito no ada living room. Ada mo ti makungkuna nga dining area, also the dining area. Ay ipakita bi dagiti radyo, dagiti arati TV. Radyo, cabinet nga dakkel, picture, dagiti picture da. Ada mo di tani. Tatan tayo mo di dining area. Hintay mo di dining area, ipakita mo kanya di dining area, auntie. Sabay nga yan, adupin nga yung titugtugaw ito eh. Pagtugawan dagiti bisita, dagiti tugtugaw. Dati pa'y, sa nalipata mga niya imbaga kanya dati chandelier. Chandelier! Makita kanya dati chandelier na napintas ka, di makita. Dati chandelier, first chandelier. Sumaro nga chandelier, dati arad toy. Ayan ti, data chandelier nga ta data. Umurag ka dito ayan ti dining area. Siyempre ito yung ano ka di table. Adamo ti kwadtoy mini bar. Dati ti mini bar. Ito ti pag-iinuman no ka, mini bar. Mini bar, ito kang kanan, mini balls. Mini bar. Siyempre kaada makita nga. Another mulmula ng plastic mo daytoy, plastic. Parang ako plastic. Hindi plastic ako. Pudno nga tao, di ba? Anak ko, adamo ti makita yun ko nga. Apo nagdagsan mo dayto yun, hindi bagbag ka nun. Dayta, nakita yun mo to. Siyempre adamo ti, dayta pagipipanan. Hindi mo na apay awan dayto kwa. Panganan. Ay, aradyo nga yung babadi panganan.
Ada mo tugaw itoy, ada electric fan, there's the cabinet, nga pag-ibipanan dagiti utensils, dagiti kaldero, dagiti asin, dagiti magamit, dagiti kusina. Pagsinjan tayo mo, datoy kwa. Sila, o yan na nga ta, pagsinjan na ako. No, bata. Dati nga ta, dati ta pagsinjan na datoy. Datoy, pagsinjan. Ay, see the light, I see the shine. Unja mo, ay, may pindo mo yakin nga to. Dahil electric fan, ti agandar. Itong idapon tayo tama dito ag electric fan, baka dahil kuti kuryente. Save energy, save. Bakit alakay nga dito? Ditoy, dati ti kusina, nagpinto sa tasilawan. Dati tay, red. Itultuloy kayon, daytan, daytan poset, arad ta aminan, sumaruno ma, naintay kita ay patay tabi dati sila. Ay, hindi na patay. Natay di silawan. Tatan, intay mo dati dirty kitchen, nga makungkuna, loktan tayo datoy. Dati mo ti dirty kitchen, no bumabaka dati, 1, 2, 3, 4. Upa nga layaw ka dati ang danda. Manang ipakita dahil ta. Kita dati utensils, na makungkuna, dirty kitchen, dati rep. Dua nga rep, dati ito'y dagdakon nga rep. Dua nga rep. Tatan, ito'y mo, adi ka mga adamo ti tugtugaw, ito'y pangpanganan. Dati kitchen, another kitchen. Tatan, intay mo di jay. Nga to, intay kwarto nga magitay sumsumra, ipakita lang kanya lagi tayo no mga kwarto, kasi lagi lang CR pinaka-open tatay. Sumro tayo mo di dyan, ay kumatay mo dito ay. Umato tayo mo dito ay. Siyempre nung umato ka makita mo dito ay, painting, ay, basta, hindi mo daday, noon na gana. Adamo ti may isa, dua, talo, upat, lima lang alayaw. Papang kamo dito, agrampa-rampa ka. Agrampa-rampa ka. Adapay makita itangayam nga sabsabong manan, another sabsabong in another frame. First nga kwarto, hindi ka muna aking kwarto dati. Umuna nga kwarto, maditi umununag. Sumar na nga kwarto. Third kwarto. Dati may isang nga kwarto. Dati CR naka-open, isang nga sarakan tayo. Dati tinapintas nga CR. Ipangmuntaan tataro dito yung CR ron. Arata mo dahil tabaw. Arata dito pagbuguan. Adam ti shower. Nung kaya ang mag-shower, akan nakata, hello, it's me you're looking for. Kasi nung kamati kang kantaan dito si Aaron, may nga pagkantaan ti si Aaron dito, napintas mo kati boses mo. Irikap dito si Aaron. Irikap dito si Aaron, taing tayo mo DJ Lingkudon. Ipakita ka nga yun dito, kamanukan. DJ, arada ti manok DJ, ado ti manukin. Mangga, maya dito nga pagkuaan. Pag-restan. Kasi may nga pag-restan. Siyempre, ipakita mo kanya dito. Marumara dito balay. Ipakita kanya dito may isang nga garage. Nga dakil nga garage. Tantis. Yeah. Takal, ipakita mo dito. Ipakita mo dito. Ay, nagpitas. Ag-hello tayo mo. Kada, awang nga yung manok dada dito. Dahil ka na, dedicated. Arati tayo ni bodegan. Sumaruno mo intay di ayan ti kamanukan. Ito no kati pagililadan. Adati kwadtoy. Tatan ni. Tayo mo dito ayan ti likod ti balay. Likod ti balay pa lang. Pakita kanya yo. Nakalawlaw ang likod ti balay. Dayta. Intay mo dito ti kamanukan. Pakita ka niya dagi ti mano di jay. Ado ti mano dito. Ado ti mo dagi ti mano ni. Ado ti aghay ka mo princess. Aghay ka mo. Kata mo mabatay dagi ti kamanukanan. Inaib. Ako ni adus ko naga ko.
Halo. Umay kan dayan. May nakadwa. Arti dagiti manutan, manu da ang kalwinin. Dan ti bumabato no kay de makuha tayo. Ado. Dati kwa kamano kanon. Ado nga mano dati arad toy. Makita kanya dagiti mano. Madio ni makita dagiti mano. Ito. Siya ni Madam Yu. Dito yan. Ado nga mano dito. Ado pa'y timanggad toy. Ada pa'y tibaka di jay. Dayta. Bilangan tayo na suro sa laki. Mano nga mano dati, angkal? Ado. Basta ado nga mano. Puni. Diyos ko. Ado peke dito. Ada ti bunga timanggad toy. Bunga timangga. Ado pa'y ti makita mo ito. Nakapay-pawiir nakaganganas na pagtambayan. Day tanan. Agsubli tayo di unagang ka na pudo. Diyos ko. Tayo.